күнүнэн Ытык Күөлбүт олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бүгүн истиҥ сэһэргэһиибитигэр биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, режиссер, элбэх ырыалар ааптардара, ырыаһыт, Саха сиригэр аан бастакынан тэриллибит Былатыан Ойуунскай аатынан Таатта народнай театрын любитель артыыһа Игнатий Игнатьевич Слепцов огдообото Александра Порфирьевна Слепцова. Дьэ, үтүө күн буолуохтун, Александра Порфирьевна. Оттон бу саха аҥалаах, саха сирэйдээх көрсөр, дорооболоһор уонна хайаан даҕаны эн кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный диэн ыйытыгы биэрэрбитин олус диэн сөбүлүүбүт. Дьэ, ол курдук дьэ кимтэн кииннээх, хантан силистээх, мутуктааххын баһаалыста сэһэргээн ааһыаҥ буоллаҕай. Мин төрөөбүт дойдум Уолба, Уолба бэтэрээ өттүгэр Сиимэн Күөлэ диэн ааттыыр сирдэригэр дьонум олохсуйан олорбуттар. Өссө дьиҥнээх аатын билбэт этим, ону Егор Дмитриевич Сондуровтан биирдэ ыйыппыппын Халымньыа диэн диэбитэ. Ону ити Харысхал аата диэннэ диэбитэ уонна. Ийэнэн наар Сиимэн Күөлэ диэн аата. Сиимэн Васильевич Слепцов диэн оттон аҕам өттүнэн аймахпыт үһү, эбитэ үһү. Ол Сиимэн Слепцев уола диэн Ньукулай Сиимэнович Слепцов диэн мин оҕо эрдэхпинэ ити сэрии кэннинэ сылларга диэн манна Уолбаатахха сылдьыбыт эҥин киһи баар этэ. Ол туох ол аҕам аҕатынан дьэ чугас аймахтара эбит. Мойуона көһөн кэлэммит ити биэс биэрэстэлээхиттэн икки сыл сылдьан үөрэннибитэ. Ыраах ыраах Наһаа ыраах ону ийэбит биир да букваны билбэт эрээри үөрэх туһугар наһаа туруммут киһи эбит кэнники анаатахха. Ийэбит наар барысыгыкка олордохторуна биһи оҕото күн хатыы массыына суолунан дьэ ол барысыгыкка дьоммутугар барабыт онно баран өйүө тэриттэрэн кэлэр буоллахпыт дии. Ону понедельник сарсыарда просто эрдэ туран сүүрэр хаамар икки ардынан дьэ кэлэр этибит. Уонна дьиэлэнэр ыалбытыгар өйүөбүтүн хаалларан баран дьэ оскуолаҕа сырсабыт. Уонна эрдэттэн эрдэ сылдьар этибит. Этэстээх оскуолабыт хабыс хараҥа буолар, онно киирэн дьэ ол оһох халааҥка оһохтору оһох оттооччу оттубут буолар, онно оһох иннигэр бүөмнээн иттэр үчүгэй диэн өйдөбүллээхпин билигин. Оннук буолар. Тымныыга хамныыга. Хабыс хараҥа оскуолабыт ону ол халааҥка оһох иннигэр холуура уота туох сырдатан иһин коридор балай да өттө кырдьык буолан көстөр этэ. Ити сытыктарга ити били кэнэсиэт чугаһа. Ээ, онно кыараҕас баҕайы дьиэҕэ дьукаах кэриэтэ олорбуппут. Оттон сытыктар бэйэлэрэ балаҕан өттүгэр киэҥ өттүгэр олороллор. Аны биһиэнэ буоллар туруору. Оттон титиригинэн игин оҥоһуллубут дьиэ быһыылаах. Кыараҕас баҕайы. Ол гынан билиитэ оһохтоох. Инньэ гынан кылаас баҕайытык олордубут олорбуппут уонна оттон кыараҕас баҕайы диэн гынан хонньоһо-хонньоһо утуйар буоллахпыт дии. Ээ, онон ол дьон үс сыллаахха онно кэлэммит ол туох ийэбит ол ыраах олорбутун кэнники кэмсинээхтиир этэ. Аһы-таҥаһы оһох оҕолору ыраахта сырытыннаран эрэйдээбит эбиппин диэн. Онно дьонун аҕыс сыллаахха мин орто оскуоланы бүтэрдим. Аҕыс эрэ оҕо этибит. Онно холобура эн оскуоланы бүтэрэргэр сааһыҥ хаһый уонна хас кылаастаах, алта кылаастаах дуу, сэттэ кылаастаах этэ дуу? Онно дьэ орто оскуола буолбута. Ол Ытык Күөл оскуолата. Ото ол иннинэ өссө орто буолбута. 42 сыллаахха бастакы выпуск буолбут. Онно ити Чиамак эдьиийэ үөрэммит быһыылаах. Оннуттан ол мин эдьиийим эмиэ 43 сыллаахха үөрэнэн иһэн дьэ ол уурайбыт. Онтон үлэ киирэн баран аны ол учуутал буолаары курска киирэн баран наһаа ыарахан условияҕа туохтаан уотун сытан хаалбыт. Былайыын 44 сыллаахха алтынньы хаҥатыгар өлбүтэ. Сүүрбэ үс эрэ сааһыгар. Оннук Онтон дьэ ол Иккис эдьиийбит Маша диэн ити бастаан харабылга үлэлээбит, онтон районоҕа өссө тобот диэн курдук үлэлээн, дьэ онно ол кини өлбүтүгэр ол Карбаканова туох дьоммор кыра көмө харчы анаабыт. Ону төһөнү ылбыттарын оччоттон баччааҥҥа дылы билии суох. Соцобеспечение диэн оччолорго да иһин баар эбит. Оҕордук онон 42 сыллаахха бастакы выпуск буолар. Аны 43 сыллаахха иккис выпуск буолбут. Ол онно Мотрена Гаврильевна Савостьянова бүтэрбит быһыылаах. Бастакы выпустар ити Макаров Ньукулай Костюкунов сөҥүн быһыылаахтар эбит. Ити кыдьаҕас Ньукулай диэххэ. Ол онтон дьэ кэлин дьэ ол биһи үөрэнэрбитигэр туох онтон бүтэрбит чугаһыгар диэххэ дуу дьэ киин сирдэртэн ньүкчү учууталлар эҥин кэлэн иккилии эмэ сыл үлэлии-үлэлии барыталыыллар этэ орто оскуолаҕа. Уонна онуоха дылы буоллааччы ол биһиэхэ туох Семен Федорович Герасимов били Тааттанскай онтон төрүттээх киһи кэргэнэ Ольга Павловна диэн нуучча тылын учуутала. Ол Ольга Павловна биһигини үөрэппитэ нуучча чүөчэтэ. Ол туох да сахаларга сылдьааҕын ытыктабылынан сыһыаннаспыт тетя этэ уонна Семен Федорович Ольга Павловналыын ытык күөттэн хатыы хааһах диэн дьоннорун хайылыктарыгар тиийэллэр этэ. Биһи ол онно балаҕаҥҥа олорор этибит. Ону кинилэр буоллаҕына нуучча дьиэтэ диэн ааттыыбыт маннык диэни. Онно олороллор этэ. Онто дьэ ол Семен Федорович хата убайын уолугар Уйбаан Дьарааһынап диэҥҥэ ол дьонун дьиэлэрин көһөттөрөн киллэрэн дьиэ тутан ити бэтэринээрдэр чугастарыгар ити Герасимова Мотрена итиннэр олорбуттара. Онон туох оччолорго оттон тутуу үчүгэй дьиэни туттуу игин диэн суох буоллаа дии. Көннөрү дьиэнэн ити аны биһи дьоммут ити билигин Машалаах олоророр ити мөкүһэрэктэр игин эҥэр ону талахтар диэн ааттыыллар этэ. Это Биэрэктэр. Отто отто оскуолаттан хоту диэки бэтэринээрдэр чугастара дылы бүтүннүү талах этэ. Уоннатан ортотугар маннык хонуулаах. Ол хонуутугар дьол биһи дьоммут Саамай бастаан дьиэ туттубуттара балаҕан. Аны ити оскуоланы эн холобура түлүн аҕыс сыллааҕы бүтэрдим диэтин дии. Ол онно дьэ комсомол диэн тыл иһиллэр этэ да оччолорго бу Тааттаҕа комсомольскай хамсааһыннар игин эн оскуолаһар тахына тэриллиэхтэ дуу хайдах дуу? Ону холобура бу бу билигин биһиги Сахабыт сирэ дьэ бу Саха сиригэр комсомол хамсааһына ячейкалары тэриллибиттэрэ 100 сылын дьэ бэлиэтиир тэрээһиннэр отон кыра-кыралаан бара тураллар. Дьоһун саастаах дьоммутуттан дьэ итинник интервью ол туһунан комсомол сылларын ахтан санаан ааһанна хас саастааххынан комсомолга кэтии киирбиккиний оннук диэн баара да. Ити ахсыска сылдьан түөртүн алта сыллаахха киирбитим быһыылаах этэ. Кырдьык 14 саастарга быһыылаах этэ ахсыс сааска. Ону инньэ гынан онно комсомолга киирэн онно райкомол бастакы секретарь дуу Посельскай диэн быһыылаах этэ. Атын суолун өйдөөһүн суох. Онтон дьэ онуһу бүтэрэн бараммыт Иски биэрдилэр. Биэрэ Экзамеҥҥа аны ахсыабыт, сэттэ уолу кытта соҕотох кыыс этим мин. Уонна аҕыс эрэ оҕо. Онтон учууталбыт русскай литератураҕа Наталья Иннокентьевна Осипова диэн үөрэтэр этэ бааһынай тетя. Кэргэнэ Бэстиинэп диэн саха киһитэ журналист диэн сурахтааҕа. Туох отон оройуон тугар үлэлээбитэ эбитэ буоллаа буолуо. Манна олорбуттара биир кыра кыыстаах этилэр. Онтон дьол миигин бирээмэ туох аны онуһу бүтэрэрбитигэр куораттан үөрэх министерствотыттан Афанасьев Виктор Федорович диэн. Уус Алдантан төрүттээх киһи дииллэр этэ. Ол киһи кэнники кырдьан өлбүт сурахтааҕа, доктор эҥин буолбут киһи дииллэр этэ. Ону мин ол киһини көрсүбүт киһи диэбин испэр баҕара саныыр этим. Ону ол киһи буоллаҕына эн точнай предметтэргэр наһаа үчүгэй эбиккин, онон Москваҕа индустриальнай институкка баран үөрэн диир этэ. Мин онно да барбытым буоллар, ааттааҕын үөрэнэр кыахтаах этим, ол гынан баран дьонум кыахтара суох, эдьиийдэрим өлөн хааллылар. Дьиэ кэргэҥҥэ саамай улахан оҕолоро мин буолан хааллым, онон түргэнник үлэһит буолуохха наада. Ол икки бырааппын уонна балтыбын үөрэнэллэригэр көмөлөһүөххэ наада диэн өйүнэн дьэ ол Дьокуускайга туох физмат отделениеҕа икки сыллаахха киирбитим. Чолго икки сыл диye. Эһэ, икки сыллаах. Ускоренный программа диэн ааттыыллар быһыылаах этэ. Онно физика уонна математика учуутала дипломнаах бүтэрбитим. Аны үөрэх Министригэр оччолорго Савин Захар Прокопьевич диэн этэ дуу, үөрэх министрэ. Ол киһи туһунан ити кэлин хаһыакка кэлин сэрии ветерана игин эбит суруйаллар этэ. Туох ону ол үөрэх министригэр приемҥа сылдьабыт ол ханна барыахпытын баҕарарбытын эҥин диэх курдук. Онуттан мин бэйэм дойдубар Тааттаҕа барабын диир буоллаҕым дии. Бу хомсомуол хамсааһына диэн ыччаттар буолла. Ыччаттар дэлби көҕүлээн, улахан баайы субуотунньуктар буолаллара буолуо. Дьэ уонна хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик бурдук өйгөр-санааҕар бурдук тутан хаалбыт сылларгыттан тугу ааттыаҥ этэй? Туох олоҕу өйдөнөн хаалла? Комсомолга киирбит сылларбар райкомол бастакы секретарынан Уйбаныап Уйбаан Хоппуруонабыс этэ. Иккис секретарынан Байбаллыков Афанасий Михайлович. Ол райкомолга үлэлииллэрин оттон дьиҥнээх комсомольскай үлэни эбээһинэстэрин толороллор. Уонна биһи оннукпут манныкпыт диэн хаһан да кэпсэммэт этилэр. Уонна ол Афанасий Михайловиһы кэнники сөҕө саныыр этим. Ботун улахан сэриигэ сылдьыбыт эҥин диэх курдук кэпсииллэр эбит этэ. Байбаллыкабы. Аны Уйбаныап Уйбаан Хоппуруонабыс була кэнники Томпоҕо баран олорон дьэ ол бу дойдуттан барбыта буоллаат. Онтон бу биһиги эһи көлүөнэ дьонугар оттон бары да бары да хомсомуолстар буоллахха дии. Ону дьэ туох ото бу биһиги кэнники хомсомуолларга холобура ити отуотун пиэрмэ диэн баар буолла. Пиэрмэ хомсомуоллар хайаан даҕаны дояркалары ити туох фуражирдары холбуйаллар этэ. Холбуйар диэбит биһиги Сынньатаҕын аҕыйах күн. Оннук туохтар кэрэ баҕайы умнуллубат түгэннэр эн туоһааттыҥ этэй? Это уолбаҕа үлэлии сырыттахпына дьэ ол комсомольскай туох холкуостаахтар Калинин холкуос диэн буолбут холкуоһа. Ол Калинин холкуос холкуостаах комсомолецтарын кытта бииргэбит инньэ гынан дьэ күһүн титирик кэрдиитэригин таһаараллар этэ. Ону буоллаанаттан Маннык күрүө оҥороллор быһыылаах онно буоллааллар. Ээ, оннук хомуотунньуктарга таһаараллар этэ. Туох уонна Уолбаҕа наһаа сүөһүлэнэх детдом Ээ, кырдьык оннук этэ дии. Туох тэрилтэ баар этэ. Онно онуска бииргэ үөрэммит уолум Постников Петр Яковлевич дириэктэрдээбитэ. Дьэ бастаан көннөрү воспитатель эҥин буолбут быһыылаах. Онтон кини дириэктэр буолан наһаа дьэ ып-ыраас бүтүннүү туох да үлэһиттэр эдэрдэр, бары комсомолецтар туох да сүрдээҕин туох Хамсааһын бөҕө оҕолору туох үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйуу диэн курдук дьэ наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр этэ. Онно Тарабукин Баһылай Баһылаевич диэн эмиэ Уус Тааттаттан төрүттээх киһи воспитателлыыр этэ. Туох инньэ гынан комсомолецтар наһаа актив активнай үлэни уонна күһүн ата кыһын буолуута туох Ол бу туораҕа гини туохтаан отделениеҕа баран ол холкуостаахтары кытта эмиэ онно үлэлэтэллэр этэ. Былаан биэрэн кэбиһэллэр. Сырытыннараллар этэ. Уонна оттон Уолбаҕа икки күн үлэлээбитим мин. Кэнсиэр бөҕө, постановка бөҕө. Дьэ, онно ону барытын аны эн тэрийэҕин аны. Оннук. Туох аны Уолба оскуолатын учууталлара биһи кырдьаҕастарбыт дииллэр. Ону кырдьык кырдьаҕастар диир этим ээ. Онто кэнники санаатахпына Сүүрбэлэртэн тахсыбыт. 35-тээх эҥин Хонойоохово Анна Васильевна 38-таах эбит дуо? Ол да кырдьаҕас буолбатах буолла дьиҥинэ. Ээ, ону бары кырдьаҕасымсыйаллар этэ, ону кырдьык кырдьаҕастар диэн кинилэргэ үргүн баттатар этим. Ээ, ону убаастабылы ылаллар. Ээ, оннук, ону онтон кэнники санаатахпына, кинилэр да эдэр баҕайы эбиттэр оччолорго диэммин саныыбын. Анна Баһылаевна бирээмэ дьэ араатар бөҕө дакылаатчыт. Бирээмэ хараа чаҕылынныы турар буолар диэн ити харахпар көрөр курдукпун. Дьэ партияҕа комсомолга улуу махтал диэн тыллары дьэ этэр ахан киһи этэ. Үрдүк трибунаттар. Туох Хаамай актыыбынай ото кини партиялаах олорчуларга кэргэнэ кэргэнэ Нелунов Гаврил Федотович туох аҕыйах аҕалаах киһи ол кини курдук наһаа курдук араатарынан дьарыктаммат этэ диэх курдук этэ. Олох төлөннөөх комсомолка партиялаах. Оннук Өлүөхүмэттэн төрүттээх бу Уолбаны аһары сөбүлээн айылҕатын, дьонун-сэргэтин сөбүлээн олохсуйан хаалбыт Кочкин Семен Семен Мефодьевич эдэр сааһыттан наар Уолбаҕа кэлэ турбут уонна туох аны туох диэн биһи түөрт аҕыс сыллаахха онуһу бүтэрбиппит. Оччолорго Туох ойуун соҕотох оттоскуола ол аҕыс эрэ оҕо буолларбыт даҕаны. Ээ, ону туох бу Ытык Күөл оскуолатыгар үрдүк үөрэхтээх учуутал тиийбэт эбит. Инньэ гынан Семен Мефодьевиһы Уолбаттан экзамен комиссиятыгар чилиэнинэн киллэрбиттэр. Инньэ гынан Семен Мефодьевич туох Ол сыл уола ити Кеша төрөөбүтэ. Ол ити 48 сыллаахха дьаһайан таһычар эбитэ буолла төрөөбүт уол ити билигин эмиэ сааһыран олордоо дии Куоракка ээ куоракка. Ээ ол аны Семен Мефодьевич доктор ыҥыыр атынан кэлэр экзамен буолар сарсыардатыгар эрдэ туран кэлэр буоллаары. Ол кэлэн биһиэхэ Ити билигин Маша олорор уһаайбата, оччолорго мин дьонум ол балаҕаҥҥа олороллор. Онно биһиэхэ кэлэр. Ол кэлэн дьэ атын адаҕалаан ыытар. Онтон туох экзамен бүппүтүн кэннэ дьэ кэлэн дьоммор дьэ суула үчүгэй да үчүгэй диэн бэрэҕэ биэс тарбаан харыппытынан кэлэр үһү дьоммор ээ инньэ гынан дьэ мин дьоммор мин сыанабын кини этэ охсор үһү уонна аны атын тута барарыгар быраатым Порфирий геолог буолан үлэлээн олорон суох буотта быдан буолла эмиэ дьэ биир хуйдьум Ол кинини оччолорго бээ 12-лээх оҕо этэ дуу, онуну кини кинини илдьэ дьэ атын тута барар илдьэ барар этэ. Ол сылдьан куруук дьэ ол бу талаах, үүнээйи туһатын эҥин кэпсии сылдьар үһү. Ээ сүрдээх туох ол бу үүнээйигэ диэн наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар киһи этэ. Уолбатыгар барар, онтон хас эрэ хонон баран экзамен буолар сарсыардатыгар эрдэ-эрдэ эмиэ биһиэхэ тиийэн кэлэр этэ. Онтон Уолба оскуолатыгар дьэ ол ананаммын 50 сыллаахха үлэлии тиийбиппэр Семен Мефодьевич нулевой кылаастары үөрэтэр. Аны онно кылаас тиийбэт буолан Кухня эрээдэмигэр зал баар. Ол зал кухняттан туга үрдүк кирилиэстээх сыаната диэн. Ол сыанатыгар үөрэтэр этэ ол нулевой кылаастарын. Онно барыта уолаттар үөрэнэллэр. Уйбаныап Сорокуот диэн баар этэ. 40 сыллаахха төрөөбүт уол. Ол уон сааһыгар ол аата нулевой кылааска тиийдээди. Уонна кэнники быраас буолбут Иннокентий Спиридонович Лепсев оччолорго сэттэ сааһа этэ дуу. Эмиэ нулевойга үөрэммитэ. Уонна Ньургуновтар биир уоллара эмиэ Ити онно үөрэммитэ. Тул диспансер бөлүлээбит Иннокентий этэ. Иннокентий Спиридонович Аха, кини дии. аха. Кэргэнэ билин ол Ирина Семеновна олордоон били Далан балта. Ааха. Ол барыта уолаттар уонча уолу нулевой кылааска үөрэппитэ. Дьонно туох бу уһугар биир кыра кылааска мин алтыс кылаастары үөрэтэбин, онно кылаас салайааччыта этим. Ону ол Семен Михайлович оҕолорун ылбатарын истэртэн мин оҕолорум күлэр буолаллар этэ. Серенький козлик, уонна Жили у бабуси два веселых гуся, дьэ ити ырыалары мин дьэ наар ыллыылларын истэр этибит. Это партийный образ, что партийный ветер была. Оннук Скульптура пение буоллун, математика буоллун. Оннук онон Семен Мефодьевич оччолорго ол кыра оҕолору кылаастары үөрэппитэ. Туох уонна аны уолбаларга оччолорго үчүгэй тутуллубут дьиэ диэн суох балаҕаннарынан олороллор. Күөл хоту өттүгэр Киргиэлэй балаҕана диэн ааттыыллар эбит этэ. Онно үс учуутал дьукаах олорбуппут үһү. Хата оһоҕо туох билиитэ оһох. Инньэ гынан оттон отуннум даҕаны былыргы түһэр буоллаа дии. Сылаастык олорбуппут. Биир даҕаны хаҥа үчүгэй дьиэлээх ыал суох этэ. Хонойохоптор эмиэ ааны баһылыырналаах арҕаа диэки эмиэ улахан балаҕаҥҥа олороллор этэ. Онон ити кэнники ити ньуучча дьиэтин игин туттан барбыттара буоллаат. Уонна ити эн кэргэнэ Игнатий Игнатьевич тыын эһиги дьэ хомсомуол хамсааһыныгар араһата бэйэ-бэйэҕитин көрсөҥҥүт, таптаһан холбоһон, оҕо төрөтөн, сиэн, сиэн тэнийэн хас сыллаахха ыал буолбуккутуй? 52 сыллаахха. Ээ, 52 сыллаахха. Эн оччолорго оскуоланы туоххун батын бүтэрэн үлэһит буоллаҕыҥ дии? Уолбаан үлэһит онтон 52 сыллаахтан Ытык Күөл оччолорго соҕотох орто оскуола онно ананан кэлбитим буоллаат. Онно туохтааны элбэх оҕо үөрэнэр. Аны билигин Томпо оройуонугар киирбит хас да нэһилиэктэр оччолорго биһи оройуоҥҥа киирэллэрэ. Уонна онтон үөрэнэ наар хатыы кэлэллэр эбит этэ. Аны мин Уолбаҕа үлэлээн бүтэн кэлэн истэхпинэ Кириэс эҥэр барар оҕолор дьэ сатыы баран иһэр буолаллар Оо, этэ. барахсаттары да. Дьэ ону Ыраах дойду. ээ ону оччолорго эдэр буолан кыһаммаккын, онто кэнники дьэ үлэһит буолан баран дьэ ол Томпоҕо массыынанан айанныырбар дьэ сөҕөр этим. Ыраах да дойдуга бу үөҥҥэ-көйүүргэ сиэтэн, ууну-хаары кэһэн ордонон, Тымныыга ханныыга. үөрэнэн абыранаары дьэ кыһалҕалаахтык да сылдьыбыт оҕолор эбиттэр диэммин испэр аһына саныыбын кэнники. Оннук ээ. Ээ, оччолорго барыта сатыы. Били Амма эҥэр буоллун, ханна буоллун барыта сатыы. Барыта сатыы кэлэн Ээ, ээ, аны онноор учууталлар Тарабукин диэн Томпоҕо хайа эрэ начальнай оскуолаҕа өссө сэбиэдиссэй эбит. Уонна уотун этэрбэһинэ сылдьар игин учуутал августовскай совещание кэлэр этэ. Бу кэнники 76 60 сыллартан хомсомоллор наар били факельнай шествие. Оччолорго баарын? Оччолорго биһи аҕана наһаа суох этэ диэх курдук. Бу 70 сылларга массовый буолуолар. Хомсомол төрөөбүт күнэ буолла даҕаны, хайаан даҕаны дьоннор тымныыга тымныы бэйэ тымныыга буолааччы шествиебыт. Дьонно дьэ хомсомоллор ырыа тойук бөҕөтө. Олоо этэгэ бу кыра бөһүөлэгэ хомсомоллар тутан олорор буолуохтара. Аны депутакка кандидаты көрсүһүү буоларыгар туох уолбаҕа туох аны ол массыына кэлэр гына суоланы күрдьэҕин. Кырдьыктаах. Оччолорго Уордаахап Матвей Николаевич ити Марфа Матвеевна аҕата улахан депутат буоларыгар турбут этэ. Ону кинини көрсүһүү буоларыгар эбит. Ону хаар күрдьэринэн Күрдьэн ол массыына кэлэригэр ол суолу туохтуубут, бэлэмниибит. Ыраастаан биэрэҕит. Ээ, этэ. Ол курдук ол сылдьан аны туох икки симиэнэнэн үлэлиир. Сарсыардааҥҥы киэһээҥҥи симиэнэ онно туох ол кэнниттэн дьэ аны ол мунньахпыт буоларыгар онно хойутаан киирэммин өссө биир мүнүүтэни хайдыны хойутаан киирдэ диэн Оройуон хаһыата суруйбуттар этэ. Оо, барахсаны да. Ону оскуола айытаак үлэлии сырыттаам дии. Оҕордук барытыгар хойутуу оһохтооххун диэх курдук буолар. Баты дисциплинэ, дьаһаны тутуһуу, Оннук этэ. Поповка бараҕыт диэн ити юннаскайынан, юннаскай иннэттэр чараас тыаны туораан баран, ону туораатахха аһары баран тыаҕа тиийэ хаамтараллар этэ. Онтон дьэ төттөрү хаамтаран иһэннэр ити билигин Мария Степановналаах олорор сирдэрэ онно туох да суох оччолорго. Онно хаарганы сыыллараллар. По-пластунски сыылалар. Ол хайа ирдэнэр. Ээ, аны онно туох да школьнай форма диэн, физкультурнай форма диэн оччолорго суох. Суох буолар. Бэйэҥ сылдьар таҥаскынан дьоҕурдук аны хаарга сыылаҕын. Учууталларбыт дьэ Охлопковтар аҕалара Михаил Константинович туох военрук, физрук буола сылдьыбыта, ону кини сымнаҕас баҕайы этэ. Ол иннинээҕи ким эрэ диэн баар этэ, сүрдээх кытаанах киһи этэ. Байыаннай үөрэҕин биэрэр. НВП, НВП. Начальная военная подготовка диэн үөрэтэллэр. Александра Порфирьевна олох истиҥ сэһэргэһиин иһин биһи наһаа махтанабыт. Чугас дьонуҥ, аймахтарын, оҕолорун, сиэннэриҥ бары сүрдээх доруобай, этэҥҥэ буоллунар. Онуттан туох бэйэн эмиэ доруобуйаҕын олох көрүн, үчүгэй баайы дьоһун баайы сааскар сылдьар эбиккин, өссө даҕаны үйэҥ уһуу турдун, оҕолорум эн олоххун өссө киэргэтэн, тупсаран биэрдилэр. Онон дьэ улахан махтал.